Cempaga adalah kelurahan yang berada di Kecamatan Bangli, Kabupaten Bangli. Pada episode kali ini, tim Ista Dewata mengajak Anda berdharmayatra ke Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli. Secara administratif, pura ini terletak di Banjar Adat Brahmana Bukit, Kelurahan Cempaga, Bendesa Adat Cempaga, Kabupaten Bangli, pada ketinggian 502 meter dari permukaan laut. Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit ini dapat dicapai dengan menggunakan kendaraan bermotor atau mobil dengan jarak tempuh kira-kira 2 kilometer ke arah utara dari pusat pemerintahan Kabupaten Bangli atau sekitar 42 kilometer dari pusat kota Denpasar. Indik kawéntenan minakadi wewidangan puniki palinggih Ida Batara Sakti ring Griya Sakti Bukit Bangli puniki sané marupa palinggih Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli puniki wantah magenah ring wewidangan lingkungan Banjar Brahmana Bukit punika ring Bendesa Adat Cempaga, taler ring Kelurahan Cempaga punika minakadi. Ring kecamatan punika, ring Kecamatan Bangli, inggih Kabupaten Bangli, sapunika Provinsi Bali. Sejarah singkat keberadaan Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli tidak terlepas dari kedatangan Ida Pranda Sakti Bajangan dari Griya Sakti Manuaba di Kendran, Gianyar menuju Bangli. Di sini beliau membuat pelinggih. Setelah itu datanglah kompiang beliau, Pranda Sakti Wau Rauh. Beliau turun dari Bukit Abang dan singgah di sini. Di tempat ini, lalu beliau memberikan sudamani atau sekar cempaka emas dan permata mirah yang sangat bening. Sudamani tersebut dipakai sebagai dasar pelinggih berupa candi. Nah, mungguing pangawit sapunika titiang, pamargin sejarah pura iriki, wantah punika makawit saking sapangrauh Ida Pranda Sakti Bajangan, saking Griya Sakti Manuaba Kendran, punika Ida rauh mriki ring Bangli, raris ring genah puniki Ida ngwangun payogan Idane. Nah, wus punika raris sasampun sapangrauh Ida Batara Sakti Wau Rauh sugra pangampeg, Ida tedun saking Bukit Abang, raris simpang mriki ring payogan kompiang Idane sapunika. Ring sajeroning sesimpang Ida iriki raris mapaica Ida Cudamani. Taler pawarah-warah ring kompiang Idane. Mawastu raris Cudamanin Ida punika, Cudamani Ida Batara Sakti Wau Rauh kanggen dasar ngwangun palinggih candi sane pinaka pamucuk ring pura iriki sapunika. Linggih Ida Batara Sakti Wau Rauh. Seperti umumnya pura-pura lain di Bali, Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini dibagi menjadi tiga mandala, yaitu Kanistan Mandala atau Jaba Sisi, Madya Mandala atau Jaba Tengah, dan Utama Mandala atau Jeroan. Dengan luas keseluruhan sekitar 30 are, Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini dihiasi beberapa buah bangunan suci dan pelinggih pura. Utama Mandala pura ini berada pada bagian paling utara dengan pelebahan yang lebih tinggi dari Madya Mandala dan Nista Mandala. Memasuki jaba sisi pura terdapat Candi Bentar, Bale Kulkul, Wantilan, dan Pelinggih Begawan Penyarikan. Menuju ke Madya Mandala, pemedek harus menaiki sekitar 140 anak tangga. Sebelum di Madya Mandala, terdapat Pelinggih Durga Maya dan Bale Gong. Di Madya Mandala terdapat Pelinggih Lebuh dan Bale Pesantian. Menuju utama mandala terdapat beberapa pelinggih, di antaranya pelinggih pokok berupa candi, di arah barat candi terdapat pelinggih Griya Sakti Manuaba dan pelinggih Panglurah. Di arah timur candi terdapat Sanggar Tawang, pelinggih Ratu Gede Nuenang Jagat, Genah Tirta, Besukian, pelinggih Meru Tumpang Tiga, Panggungan, pelinggih Dasar, dan pelinggih Ratu Sakti Swaring Jagat di arah baratnya. Utama mandala juga dilengkapi dengan beberapa buah bangunan suci pelengkap seperti Balai Bakti Pamereman, Balai Penegtegan, Balai Widyadari, Balai Semar Pegulingan, Balai Penyineban, Balai Ratu Gede, Balai Peselang, Balai Pepelik, Balai Bakti, Balai Pawedan, dan Balai Kulkul. Wiwilin titiang, kawit titiang antuk pelinggih-pelinggih sané wénten ring jeroan iriki, sapunika ring utama mandala. Nah, asiki wénten pelinggih Sanggar Tawang pinaka pamucuk, pun kénten pelinggih Besukian. Dauh punika wénten pelinggih candi, pelinggih Ida Betara Sakti wau rauh. Dauh punika pelinggih Bakti Pamereman utawi Pakoleman. Dauh punika pelinggih Ida Betara Sakti Manuaba. Pun kénten dauh punika pelinggih Ratu Ngrurah. Dauh punika wénten pelinggih Bakti. Taler malih ngelodang wénten pelinggih Meru Tumpang Tiga, punika pelinggih Ida Betara Sakti Melanting. Taler wénten ring ungkur titiang puniki Balé Pepelik, wantah linggih Ida Betara Betari ritatkala Ida katuran pangaruman utawi peparuman sapunika. Taler wénten iriki pelinggih Dasar. Dangin punika wénten pelinggih Panggungan. Raris nganginang pelinggih Peselang, wénten taler pelinggih Ida Ratu Gede, ngalerang irika wénten pelinggih Penyineban. Ring ayun pelinggih Penyineban punika baler pelinggih Besukian, baler pelinggih Sanggar, punika pelinggih Ratu Gede Nuenang Jagat. Baler punika pelinggih Tirta Belong. Ngauhang irika pelinggih Widyadara Widyadari. Ngauhang irika malih pelinggih Penegtegan lan Pangalang. Dauh punika Perantenan lan Penyineban. Pun raris sapunika Balé Bedauh, Balé Pasanekan utawi Balé Genah Muspa. Raris kelod punika wénten pelinggih, ampura, Balé Kulkul, betén punika wénten pelinggih Ratu Sakti Swaring Jagat. Pun raris punika malih kangin puniki Balé Pawedan Ida Paranda. Wus punika ring ayun puniki wénten Candi Bentar. Raris ring madya mandala, wantah kedik riantukan sripit taler genah duéné, punika ring jaba tengah madaging pelinggih Lebuh lan Balé Pasantian. Raris tedun kauh ring undag punika wénten Balé Gong sareng pelinggih Durga Maya. Raris tedun kauh ring pelinggih napi wastané Begawan Panyarikan. Taler wénten Candi Pamedal Agung jagi mriki, wénten Balé Wantilan lan Balé Kulkul ring Wantilan. Nah, punika wantah madaging kulkul yan pamargi ka tebén utawi ka plebon wau raris matepak. Tahap renovasi atau pemugaran Pura Dangkayangan Griya Sakti Bukit Bangli ini dilaksanakan secara bertahap. Diawali pada tahun 1952 yang direhab pelinggih di Utama Mandala secara keseluruhan, kemudian di tahun 1972 adalah perbaikan atap dari pelinggih, selanjutnya di tahun 1992 kembali mengalami pemugaran, di antaranya perluasan di Utama Mandala, Balai Pemiosan, Balai Pemuspan, Candi, Pelinggih Lebuh, dan Pelinggih Dasar. Pada tahun 1997 kembali dipugar antara lain Balai Widyadara Widyadari, Balai Peselang, Balai Penyineban, Pelinggih Durgamaya, Balai Bakti, undag atau anak tangga pintu masuk, serta penataan genah parkir dan setelah itu dilaksanakan karya pekisan. Selanjutnya di tahun 2019 dilakukan restorasi di Pelinggih Utama, Sanggar Tawang, Pelinggih Ratu Gede Nuenang Jagat, dan Candi, serta dilanjutkan dengan karya memungkah mupuk pedagingan di bulan Januari tahun 2020 lalu. Dalam renovasi atau pemugaran ini, masyarakat beserta bendesa adat sepakat untuk tetap memelihara titik-titik kesucian pura dan melakukan rehab tanpa harus menghilangkan peninggalan-peninggalan yang ada. Pemugaran pelinggih Ida Betara iriki ring Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli. Punika pemugaran punika aturang titiang sane kaping kapertama taun 1952 punika. Sampun sapunika raris pemugaran sane kaping kalih punika kamargiang 1972. Sampun sapunika raris pemugaran sane kaping tiga, 1997 punika nganining indik pemugaran bale, puniki bale ageng, bale napi wastana, pesanekan, sapunika taler ring parkir puniki pemugaran ring sajeroning taun 1997, punika raris ngwentenang karya kraman titiang puniki riki karya makiis sapunika, nganggen keba lelima sapunika. Sataler kalanturang indik pamugaran puniki, rinapkala palinggih Sanggar Tawang sane sampun kuningang ring panglingsir titiang iriki, punika sampun napi wastana, istilahnya sampun patut dipugar sapunika. Punika titiang ngamargiang pamugaran Sanggar Tawang sareng palinggih ring candi punika kekalih, punika kalaksanayang ring 2019. Restorasi punika sampun kauningang titiang ngwaliang pendeman minakadi guci punika mawali malih pendeman Idane sane kapica ring Betara sane riin sapunika. Raris 2020 puniki ngwentenang taler karya mamungkah sapunika. Karya mamungkah puniki, duk puniki taun 2020 sampun mamargiang karya mamungkah sapunika. Punika ring bulan Januari sane sampun lintang. Inggih, amenika prasida titiang aturang indik pamugaran, taler wenten pamugaran puniki lali titiang aturang. Taun 2097 puniki pamugaran duk, napi wastana mid puniki longsor ring candi, napi wastana undag sane ring sor puniki, raris titiang marencana makarya undag irika madaging naga kekalih sapunika. Setiap pura di Bali tentunya memiliki pengempon yang masing-masing bertanggung jawab penuh atas keberadaan pura, meliputi pemeliharaan, perbaikan, penyelenggaraan upacara, serta pelayanan terhadap masyarakat yang memedek ke Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli. Pengempon Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli yang berasal dari Banjar Adat Brahmana Bukit yang berjumlah 196 kepala keluarga. Nah, inggihan pangempon puniki minakadi palinggih Pura Dang Kahyangan, Pura Griya Sakti Bukit Bangli puniki wantah kempon antuk puniki minakadi 42 pekarangan sapunika. Raris karumbu puniki antuk minakadi para semeton sami brahmana puniki. Sané métang punika sami kakan duéné punika 196 diri sapunika. Pujawali atau tata upacara keagamaan yang dilaksanakan di Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini dapat dikelompokkan menjadi dua jenis, yaitu upacara yang bersifat rutin dan upacara yang bersifat insidental. Upacara keagamaan yang bersifat rutin yaitu pujawali atau piodalan. Piodalan atau pujawali didasarkan atas perhitungan pancawara, saptawara, dan pawukon, sehingga piodalan akan berulang setiap 210 hari sekali, tepatnya pada Wrespati Paing Kulantir. Nah, mungguing patirtan Ida Betara, Betari sami sané malinggih iriki, punika wantah ritatkala rahina Wraspati Paing Kulantir. Punika nyabran ngenem sasih, raris pamargin yadnyané. Nah, punika sampun mamargi kadi pakem-pakem utawi pamargi-pamargi sané sampun kasurat ring para semeton titiang iriki panyungsung sapunika. Mungguing pamargi yadnya sané mamargi ngenem sasih sapunika, riantukan sanggar, palinggih sanggar iriki Sanggar Tawang, punika mawinan Ida Peranda sareng sami puniki wantah ngaryanin bakti pamargin yadnya ngenem sasih nyanggar tawang utawi munggah catur neri, tur maning nganggén padudusan agung manawratna sapunika. Nyabran ngenem sasih. Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini memiliki beberapa keunikan, di antaranya pelinggih utama berupa candi dan peninggalan berupa sudamani atau sekar cempaka emas dan permata mirah yang sangat bening dipakai dasar pelinggih berupa candi. Bilamana pada saat pujawali, sulinggih tidak memakai busana lengkap karena sudah ada sulinggih niskala. Pada saat pemugaran atau restorasi di tahun 2019 diketemukan dasar pelinggih berupa pendeman guci yang berisi sudamani Ida Dang Hyang Dwijendra beserta uang kepeng, perlengkapan pendeman, dan empat buah keramik kecil. Menawi ta yening baosang ring sekala keunikané sapunika, wantah iriki asiki wénten pracihna makadi linggih Ida Betara Sakti wau rauh pinaka pelinggih candi. Menawi siosan durung panggih titiang sapunika, tur maning wénten cihna pinaka keunikan wantah pendeman lawas, punika nenin kapugar, kakeniang raris pendeman punika marupa guci saha sai teteh pependeman, kabaosang sapunika wénten sané nguningin mengidentifikasi sapunika sampun punika kabaosang tahunnya sekitar tahun 17, sekitar 17-an sapunika tahun guci punika. Nah, punika malih kagenahang ring dasar pelinggih pinaka pelinggih Ida Betara Sakti sapunika. Taler wénten keunikan-keunikan sané siosan wantah ring niskalané sapunika wénten kathah pisan puniki warga masyarakat saking dura désa, taler para semetonan titiang iriki ring Giri Bukit manggihin, nah, minakadi ancangan Ida Betara puniki wénten macan, wénten manggihin kadi lelipi, taler wénten manggihin napi wastané, paksi wénten sané ageng inggih. Taler ula wénten panggihina nenin. Nah, nyelantara sampun. Taler baosang titiang ritatkala menawi tahun 78 inggih. Punika sering nyekala, ritatkala wénten latihan alit-alit duéné, nyekala sampun macané rauh. Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini merupakan pura penyungsungan umum sebagai tempat memuja Ida Sang Hyang Widhi Wasa, memohon kesejahteraan umat dan keselamatan lahir batin. Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini juga sering disebut sebagai Pura Arca Pratista atau pura yang menyimpan banyak arca-arca pralingga dewa. Besar harapan dari pengempon Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit Bangli ini untuk menjaga warisan budaya yang memiliki nilai yang sangat penting, serta partisipasi dari seluruh umat Hindu yang berada di Bali maupun di luar untuk tetap menjaga sejarah kebudayaan yang adiluhung ini agar dapat dipelihara dan dilestarikan dengan baik. Harapan titiang ring para semeton puniki pangempon Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit, mantuk ring para semeton Ida Dane krama dumun. Punika wantah ring prayawargi, mangda prasida nyarengin sane durung polih naenin ngaturang pangubakti minabda mangda prasida uning kawentenan palinggih-palinggih Ida Batara Sakti Dang Hyang Dwijendra ring wewidangan jagat Bangli, rauh ring Bali, mangda prasida nyarengin taler melestarikan kawentenan linggih Idane mantuk ring para semeton seluruh Bali sane wenten, sapunika taler prayawargi Ida Dane sareng sami sapunika. Ring pemerintahan utawi ring murdaning jagat Bangli, murdaning jagat Bali, inggih punika Bapak Bupati beserta jajaran punika, Pak Gubernur beserta jajaran, harapan titiang warga pangempon Pura Griya Sakti Bukit Bangli puniki wantah nunas ring murdaning jagat Bangli mangda prasida taler nyarengin melestarikan mangda mamargi dresta adat budaya due taler ring Bapak Gubernur, bilih-bilih nglangkungin titiang pangempon due mapinunas, manglungsur yen gumanti wenten mangda prasida sayan-sayan prasida titiang anggen negepin pawangunan-pawangunan iriki ring Pura Dang Kahyangan Griya Sakti Bukit, inggih punika panuku utawi wenten-wenten bansos-bansos kadi katah kabaos kadi jagat mangkin sapunika.